Мускавра Раҫҫейри чи ӑста тухтӑрсене чысланӑ. Вӑл йышра Чӑваш Енри специалистсем те пур. Вӗсене ҫӗршыври сывлӑх сыхлав министрӗ Вероника Скворцова саламларӗ. Раҫҫейре чи ӑста тухтӑр конкурс 15-мӗш ҫул иртет. Ҫӗнтерӳҫӗсене сывлӑх сыхлав министрӗ Вероника Скворцова саламланӑ. Чи ӑста онколог ята Чӑваш Енри онкологи диспансерӗн кӑкӑр шыҫҫисен хирургийӗн уйрӑмӗн ертӳҫи Сергей Агафонкин тивӗҫнӗ. Республикӑри офтальмологи клиникинче тӑрӑшакан Татьяна Наумова чи ӑста куҫ тухтӑрӗ номинацире виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Чи ӑста физиатр номинацире те пирӗн ентеш палӑрнӑ. Республикӑри туберкулезпа кӗрешекен диспансерта ӗҫлекен Надежда Праскина виҫҫӗмӗш. Конкурс 33 номинаципе иртнӗ. Пурӗ 90 специалиста палӑртнӑ. Вӗсене дипломсемпе тата укҫа-тенкӗпе чыслаҫҫӗ. Пӗрремӗш вырӑн йышӑннисем 500 пин тенкӗ, иккӗмӗшсемпе виҫҫӗмӗшсем 300 пин тата 200 пин тенкӗ илеҫҫӗ. Конкурса хутшӑнакансен ӗҫ стажӗ 10 ҫултан кая мар пулмалла. Унсӑр пуҫне тӗп ӗҫ вырӑнӗнче 5 ҫултан ытларах тӑрӑшмалла.